demorou, cala a boca aí, faz favor. Meu amigo. Não, demorou, cala a boca. A gente. Não, demorou. Cala a boca, demorou de merda. Ah, cala a boca. Brasiliano é do meu. Por favor, brasileiro. Por favor, boludo, vá tirar uma cocaína e me deixe jogar. Por favor, cachate, por favor, puto. Puto negro, por favor. Você acha engraçado ficar se passando por gente? Eu acho, pô, maneiro. Mas nunca te pusiste a pensar qué decir, pues decís una pelotudez tras otra pelotudez. Tú eres un puto negro. Ay, yo soy mi hermo. ¿Van a plantar en B o van a seguir quejándose? Por favor, cállate, por favor. Por favor. Yo iba a te dar un bife, por favor. Cállate. Yo voy a fritar su mano y mi pica. No es así. Yo voy a fritar su mano y mi pica. Brasiliano é isso. O cara quer falar, quer se passar por boludo, mas nem saber falar, ele sabe. Ah, o famoso pobre. Sabe nem falar em português, quer falar em espanhol também. Se ele roubar fora do putos. Muy fácil, por favor. ¿Ahora van a seguir gritando? ¿Van a seguir metiendo boche? Boche, por favor. ¿Nada? ¿No? ¿Aló? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, CT? Yo, lixo. Cállate, boludo, por favor. No sabes jugar. Cállense todos y listo. Cala la boca, gordo fedorento. Cállate tú. Gordo, soy no, tú. Gordo de mierda. Yo te gordo voy de puto. No, tú. Gordo no, de tú. Chúpame, no, tú. Cállate la boca, pelotudo. No, tú. Cállate la boca, pelotudo, por favor. No, tú. No, tú. Cállate la boca. No, tú. Ya tú. Cállate, por favor. No, tú. No, tú. Cállate la boca, por favor. No, tú. Cállate la boca, por favor. No, tú. No. Es pelotudo de más, por el amor de Dios. ¿Eres brasileño, italiano o qué? Cala boca, boludo. No. Para, por no. Favor. Para, no. Para. Por favor. No. Debo no.
barba, por favor. Boludo. Thanks. Horrible. Horrible. Se llegó mucho lucho. Ah, ya partimos de nada. Nacho se cayó. Nacho se cayó. Nacho se cayó. Lincoln revela primeiros membros da elite do priorado neste documentário. Pará, pará, pará. Pará, pará. Para, mano, tira isso aí, cara. Toma, Nilma. Calate, por favor, calate, tipo. Mano, para de imitar um. Vocês vão calar a boca, eu vou ter que colocar documentário de novo, maluco. Não, pô, não, pô, não, mano. Lixo, gordo, fedorento. Olha lá, querendo imitar, não sabe nem falar direito, animal. Não tô tentando imitar, tô tentando xingar o bolo do seu mundo. Então, beleza, só calem a boca aí. Obrigado. Thank you, baby. Beleza. Cachate la boca, por favor. Cachate, argentino de mierda. A mí Messi. Pelé es mejor que Messi. Así me gusta. ¿Cuál es Leaf? Sorry que te diga, mi Galil. A la boca, cocolicho. Cachate, argentino de mierda, por favor, negro puto. Mira, te metes con los argentinos, te metes con todo. A la boca, lincho. Cachate la boca, vos. Cachate la boca, por favor. Somos boludeables. Mira, Reis. Boludo de mierda. Vou contar até 10 pra me colocar o documentário. Mucho ruido. Qué linda arma, che. Cala la boca, Coco. Por favor, cállate, por favor, argentino de mierda. Nacho. Coco, cállate la boca, por favor. Nacho. Cala la boca, Luis.
Nacho. ¿Cómo acá estoy? ¿Qué fuiste al baño? Qué linda arma, che, que tenés. Traje el spam. Sai na área. Como caí? Pelas tensões políticas do Rio da Prata, Solano Lopes está em guerra com o Brasil. Em 12 de novembro, ele sequestrou o governador do Mato Grosso que passava pelo Rio Paraguai. E no final de dezembro, invadiu, saqueou e dominou cidades do Mato Grosso e do Rio Grande do Sul. Há uma série de especulações e teorias de quais seriam os reais motivos por trás do conflito. Economically speaking, it was the most... ¿Cómo sobrevivir? Por favor, cállate. Alguien tiene que ir a morir. Cállate, por favor. Pois se a gente não tá chato, né? Brasileira a respeito da guerra do Paraguai era muito vagabunda, praticamente não existia. O Paraguai não era um modelo de desenvolvimento para a região. Tinha uma população que era o dobro da do Uruguai, só que o comércio exterior dele era 6 vezes menor. Há uma teoria muito divulgada pela esquerda no governo militar brasileiro de que a Inglaterra tinha medo do crescimento do Paraguai e por isso financiou a guerra. Inglaterra está com... As I said, it's dependent on British technology. It is dependent on British money. Paraguay had not shut out Britain. Porque Paraguay ha desarrollado... ¿Está en inglés, brasileño? ¿O en español? El británico no puede aceptar. Tenía rasgo de protocolismo, ¿no? Porque, por ejemplo, distribuyeron tierras a todos los habitantes, casi de estalinismo del siglo XIX, digamos. Allí donde hay la posibilidad de crear un mercado para las mercaderías que fabrica la revolución industrial. No, estaba interesante el canal, estaba interesante. ¡Devolvelo! ¡Devolvelo! ¡Ponelo de nuevo! Lo que no sé es si en español, en inglés o en portugués. En cualquier... Por favor, padre, por favor, amigos. ¡Me duele los oídos! Por favor, amiguito. Cállate la boca. Un minutito, por favor. Horrível. Vê se os argentinos falam sozinho. Argentinos putos. Te volé la jeta, Coco. Let's go! Forward!
Deus, ganhei de alguma maneira. 8-3-3. Vámonos. Nacho hizo la última. Chao. Gordo. Chao. Ah, ahora sí.